Hoa here mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I muri aʻe i te hōʻē tītorotororaʻa i ravehia i te mau ʻaivānaʻa i niʻa i te nanuraʻa o te miti, i Pōrīnetia nei ʻua ʻitehia i te maraʻa marū noa ra te fāito o te miti, e fifi teie e fārerei atoʻahia ra i te mau motu haʻehaʻa, mai iā Hao, e fāriʻi mai tātou i tōna tāvana ʻo Isel Butcher Ferry, nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau. E haere atoʻa tātou i Paea, ʻua manuia te tahuraʻa a te aupupu SIGFA e pāruru ra i te ʻānimara nō te tāpaʻo roa i te hōʻē mahana rahi nō te ʻūrī ʻahuaʻa e te ao nei, vauvauraʻa manaʻo, faʻarataraʻa ʻūrī e te vai atu ra, teie te mau ʻohipa i ravehia mai. E nō teie tuhaʻa hopeʻa o teie hoeraʻa vaʻa Hawaiki Nui Solo tei tupu i teie poʻipoʻi nei, ʻo Hotu i te Raʻi Poroʻi te ʻAito Rahi, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e te piti o tā tātou manihini ʻo Marc Atiu, faʻatere nō teie hoeraʻa vaʻa. E reva atoʻa tātou i te fenua Toromona nō te haʻafaufaʻa i teie mau taoʻa tahito e vai ra i te fare Manaha nō te ʻoire nō Honiara, e mau mauhaʻa teie nō te piti, nō te tamaʻi rahi. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa, i muri aʻe i te mau tītorotororaʻa e hiʻopoʻaraʻa i ravehia e te mau ʻaivānaʻa, i niʻa i te parau nō te nanuraʻa o te miti e te miti faʻaʻī, ʻua ʻitehia i Tahiti nei hau i te 3 mirimetera te maraʻaraʻa o te fāito o te miti i te matahiti 1, e 1 mirimetera i te mau pae maʻareva mā. Teie mai te mau pūʻohuraʻa a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Nā teie taoʻa i haʻamauhia i te pae miti i te ʻāua Nuʻu Moana e hōroʻa mai te haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te fāito maraʻaraʻa o te miti. Te mea e nehenehe e parau i Tahiti nei, mai te matahiti 93 tae mai i teie mahana, ʻua maraʻa te fāito o te miti hau i te 3 mirimetera i te matahiti. 3 mirimetera i te matahiti, i au i tāʻu numeraraʻa, ʻua piri te 10 tenetimetera tei maraʻa mai te matahiti 93 ra, ʻia numera ʻāmui anaʻe hia ra i niʻa i te rahiraʻa e te maraʻaraʻa o te miti, naʻehia 500 miria tenetimetera ʻāfata. E ʻere hoʻi hōʻē ā huru fāito maraʻaraʻa te miti i terā e terā motu e hiʻoraʻa, i maʻareva mā e mea maraʻa marū noa te miti, 1 mirimetera i te matahiti. I roto i tāna piha māʻimiraʻa i te tuatoru, tē hiʻohiʻo nei ʻo Miriana i niʻa i nā ono mātini o tei haʻamauhia, e tē tūtonu nei tāna hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te fāito maraʻaraʻa o te miti i roto i te mau motu. Te auraʻa, tē moʻe marū noa ra te fenua, e au te mau tuatāpaparaʻa, i roto noa i te mau tau e haere mai nei, piri i te 0.5 mirimetera te heʻeraʻa te fenua i raro te moana. E ʻere hōʻē ā huru fifi e ʻitehia ra i roto i te tahi atu mau fenua. Mea iti roa te maraʻaraʻa te miti i Pōrīnetia ʻia faʻaau-anaʻe-hia i Tuvalu mā. ʻOia e vai ra i te pae toʻa o te raʻi Pātitifā. Tuhaʻa e faʻaruru maitaʻi ra i te ahuraʻa e te tauiuiraʻa te huru o te reva. Au niveau de l'océan, on a des courants. Alors, il y a les courants marins, Nā roto i te pūai o te ʻōpape e te pūai o te mataʻi, nā te reira e tūraʻi i te miti mai te pae hitiaʻa o te rā, nō te mau pae fenua nō Marite Rōpū, haere atu i te pae toʻoʻa o te rā, tūraʻi atu i Aotearoa mā. Te auraʻa, 40 tenetimetera maraʻaraʻa te miti i te pae toʻoʻa o te rā, ʻia faʻaauhia i te pae hitiaʻa o te rā. Te pāpū i Pōrīnetia nei, nā reira atoʻa i roto i te mau motu, tē ʻitehia ra te tauiuiraʻa te huru o te reva, mai te maraʻaraʻa te miti, e ʻo tē vāvāhi ra i te mau paturaʻa nā te pae tahatai, e ʻo tē haʻapau atoʻa ra i te one. Tītauhia i feruri, e nāhea i te haʻamaitaʻi i te mau paturaʻa nā te pae tahatai. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou i te tāvana nō Hao, ʻo Isel Butcher Ferry, nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau. Tāvana, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, i mua i te tuatāpaparaʻa a te mau ʻaivānaʻa, tē maraʻa marū noa ra te fāito o te miti i ō tātou nei, e aha tō ʻoe manaʻo ʻo tau e pārahi ra i niʻa i te mau motu haʻehaʻa? ʻIa ora na, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou teie nei ʻāruʻi, e te manaʻo o te mau feiā e faʻaea ra i roto tō mātou mau motu, te Tuamotu, e ʻa pae matahiti teie nei mātou, tē hiʻo noa ra mātou, e tē rahi noa mai ra, tē maraʻa noa atu ra te miti i ō mātou. Tē vai ra hoʻi te tahi mau ʻōtuʻe nei Hao nei, ʻua pau te mea te one. Terā hoʻi tā te ʻaivānaʻa parau ra paʻi e terā mea nō te tūraʻihia ra paʻi nā te miti, nō teie vero paʻi tūraʻi ra te miti. E tē haʻapeʻapeʻa nei hoʻi mātou, ʻeiaha ʻo vau anaʻe, pauroa hoʻi tōʻu mau hoa tāvana o te Tuamotu, tē haʻapeʻapeʻa ra hoʻi, tē uiui ra hoʻi te manaʻo e nāhea. Hāmani nei teie paʻi mau paturaʻa te mea, nehenehe e parau nā roto te reo tīpeʻe te digue, ʻaita mātou taʻa mai te reira, mea terā atoʻa paʻi te tahi fifi, te feruri ra mātou te reira vāhi. ʻIa maraʻa noa atu paʻi te miti tāvana, ʻua ineine te hōʻē vāhi nō te fāriʻiraʻa i tō ʻoe huiraʻatira? ʻĒ, terā hoʻi ia tei vaiihohia mai, tā te mea hau fenua, tā te hau metua, tā te ʻoire, nā mātou paʻi e toru paʻi ia nō te ʻōfaʻiraʻa teie mau fare rarahi parauhia paʻi, teie mau paturaʻa, teie mau fare haʻateitei niʻa. Teie atoʻa te tahi manaʻo, ʻeiaha atoʻa e patu noa teie mau fare ananahi, nāhea ananahi. Nāhea terā paʻi te mea feruriraʻa ananahi, nō teie paʻi nūnaʻa ananahi, hoʻi atoʻa ia tātou e feruri, nāhea mātou ananahi, e ʻī roa paʻi, e maraʻa roa mai te miti, haerehia. Te reira atoʻa te tahi manaʻonaʻoraʻa nō te tahi mau mea tāvana o te mau Tuamotu. Tāvana, e tae atu te tōmitera teitei o ʻoutou ananahi i roto i tā ʻoutou mau aniraʻa, e tuʻu atoʻa ʻoe i teie parau nō te nanuraʻa o te miti? Mea iti roa rā, mea iti roa rā, nō te mea, nō te pōporo, terā mau, nō te maraʻaraʻa o te miti, nehenehe e parau, e hinaʻaro atoʻahia paʻi tō tātou peretiteni o te fenua i tae atoʻahia mai paʻi i ʻō nei, nō te tāuʻaraʻa parau paʻi, nō te maraʻaraʻa o te miti. E aha atu ai te mau tumu parau tā ʻoutou, tā ʻoe iho ā rā i tuatāpapa, e te tōmitera teitei, nō te maitaʻi o tō ʻoe huiraʻatira? Nō te maitaʻi tō mātou, nō te ʻoire o Hauroange, ʻeiaha ʻo mātou nei, nā roto paʻi ʻoe e fānaʻo atoʻa mai paʻi teie mau motu i raro mai, teie paʻi parauhia e haere roa paʻi i Rikitea mā, ʻeiaha paʻi e faʻaea noa nei ia hoa, roto tō feruriraʻa, mea ʻoe tō paʻi nāhea paʻi parau, nei, te paʻi parauhia paʻi e fānaʻo mai teie mau motu paʻi tāpiri mai ia hoa. Tāvana, māuruuru paʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra iā ʻoe i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau. Māuruuru maitaʻi. E mai hoʻi, e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, ʻua manuia te tohuraʻa a te SIGFA, maoti rā te aupupu e pāruru ra i te ʻānimara, ʻo rātou tei faʻatupu i te faʻanahoraʻa ʻUri Day nō te tāpaʻo roa i teie mahana rahi nō te ʻuru ʻuri, ʻahua aʻe te ao nei, e haʻamāramaramaraʻa, vauvauraʻa, manaʻo faʻarataraʻa ʻuri, e te vai atu ra, hau i te 20 piha haʻamāramaramaraʻa tei faʻanahohia mai, i rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Jeanne Tinorua. Roxane, Bella, Thanos, ʻaore rā Curly, i teie poʻipoʻi, rahi te mau fatu ʻuri tei ʻāfaʻi mai i tā rātou ʻānimara, nō te faʻahanahana te ʻōroʻa ʻUri Days. Tei mea ʻaitauiraʻa manaʻo, tei mea atoʻa rā nō te haʻapāpū i tō rātou here i tā rātou ʻānimara. C'est comme si c'était mon fils. Comme si c'était mon fils. Pour le dressage. Nā tāʻu vahine e haʻapiʻipiʻi ra iāna tāʻu tuhaʻa, tē ʻāfaʻi ra ia i te taote. Quand il est malade. Dans l'éducation, dans le dressage. Taote ʻānimara, tāʻatiraʻa e pāruru ra i te ʻānimara, te mau taʻata e haʻapiʻipiʻi ra i te ʻuri, rātou tei tāhōʻē i teie poʻipoʻi nō te ʻōpere i tō rātou ʻaravihi, ʻaita i te manaʻo i niʻa i te tumu parau nō te pārururaʻa i te ʻuri, e nāhea ʻia ʻatuʻatu, ʻa riro mai ai ei mau ʻuri faʻaroʻo. Tū manaʻo mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa tēnā mea ʻohipa tā rātou i rave nei nō tō tātou mai mea ʻuri, e ʻite te taʻata nāhea e rave, nāhea e ʻatuʻatu maitaʻi tō rātou mau ʻanimara. Nō reira haʻatupuhia ai te mau faʻanahoraʻa mai teie, nō te faʻaararaʻa te huiraʻatira. Nāhea e ʻatuʻatu tā tātou ʻuri, ʻia maitaʻi mai tā tātou ʻuri. E riro teie faʻanahoraʻa Tahiti ʻUri Days i te roahia hōʻē ʻāvaʻe i teie matahiti i muri nei. I te 30 nō tetepa nei, i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻAutumaoro, hōʻē rururaʻa rahi tei faʻatupuhia, niuhia i niʻa i te parau nō te mau ʻanimara, mai te parau ānei nō te ture e pāruru ra i te ʻanimara, e te mau tuʻa e topa mai nō te mau taʻata e rave ʻino ra i te ʻanimara. Terā, hou tātou ʻua fāriʻi mai ai te piti o tā tātou nei manihini, ʻua tupu te tuhaʻa hopeʻa o te hoeraʻa vaʻa Hawaiki Nui Solo i teie poʻipoʻi nei, mai ʻĀrue hoe atu ai i Tiarai, faʻahoʻi mai ai Pīraʻe, nō te hōʻē ātearaʻa e 32 kirometera, i niʻa i te ʻāpaparaʻa hopeʻa o Hotu i te Raʻi Poroʻi, te ʻaito nō teie matahiti, teie mai te mau tātararaʻa a Davidson Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. Nō te toruraʻa o te tuhaʻa, ʻua topatopa riʻi te vāveʻa. E tiʻa ra i te feiā hoe e haʻapaʻari faʻahou ïa i te toparaʻa hoe. I te pae o te mau mātuatua, rahi te mau ʻaito i tāpapa i teie nei hoeraʻa, i teie ra mahana, ʻo Lono Teururaʻi tei haru mai ai i te tiʻaraʻa mātāmua. Te pepe haere atu vau i te rēni faʻareva ra, e 1 miniti noa vau i mua ia Manutea, teie nei e 32 kirometera hoeraʻa te mahana. ʻAita, ʻua tāpeʻa vau parau ʻaito i mua mai, e nō terā paha tāʻu pūai i te mahana, e tāviriraʻa mātou i Papeneau, ʻaito hiʻo ra atu vau muri, e mea ātea muri, tāpeʻa noa i roto i te faʻaheʻeraʻa, e ʻoaʻoa i te pōtiʻaraʻa mai. I te pae o te mau piriʻa, ʻa tiʻa piti nā Darren Arbelo i teie haereraʻa, noa atu ā ia te mataʻi pūai te haʻapaʻomaraʻa i ʻarahoho i te ʻārai, ʻua tāpeʻa noa ra ʻoia i te mau faʻaueraʻa a tōna taʻata faʻaineine, ʻo Steve Teihotaʻata. ʻUa parau mai nei ʻo Steve iāʻu i teie poʻipoʻi nei, e tāpeʻa noa ia i te feiā hue i mua. Tāpeʻapeʻa noa atu ra vau ia rātou, e i te faʻaʻohuraʻa ia i te ʻārai, i te taime haʻapouraʻa, ʻa tūtuʻi atu ai. ʻO tāʻu ia i rave mai, haʻamāuruuru maitaʻi nei au ia Steve Teihotaʻata, tāna mau haʻapiʻiraʻa, mau faʻaineineraʻa, ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, tē manuia nei rā i teie mahana. Te ʻaito i teie matahiti, ʻaito atoʻa hoʻi nō te ao nei, i te pae o te vaʻa hōʻē i te fenua Peretiria, ʻa tau hepetoma i teie nei, Hotu i te Raʻi Poroʻi tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua i te tuhaʻa toru, ʻua haru atoʻa mai rā i te perapaio, ʻia ʻāmuihia nā tuhaʻa e toru atoʻa rā. ʻUa rahi tō rāua te mahana. ʻAita, tiʻaturi roa vau iāʻu. Pauroa te vera, mea rahi tō te mau taʻata tei tiʻaturi mai iāʻu. Te pepe, mea rahi tō te mau taʻata tei tānini mai iāʻu ananahi pō. E parau mai rātou e nehenehe vau pōtiʻa te mahana. Tiʻaturi roa vau iāʻu te mahana, ʻua rahi roa ʻia haru terā rē mātāmua. I roto noa i te toru o te tuhaʻa, te tiʻaraʻa toru, haruhia mai ia e te taureʻareʻa ra nō Shell Vaʻa, ʻo Putu Lister. E tē fāriʻi ra tātou i te faʻatere nō teie hoeraʻa Hawaii Nui Solo, ʻo Marc Atiu. Marc, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na te huiraʻatira faʻaroʻo mai tāua te ʻāruʻi. E aha te tahi pūʻohuraʻa nō teie hoeraʻa vaʻa? Pūʻohuraʻa te hoeraʻa vaʻa, nehenehe tāua parau e ʻua manuia te toru mahana. Mahana mātāmua ʻua fifi riʻi, nō te mea ʻua pūai te vāvāʻa, pūai te mataʻi. E te piti o te mahana, ʻua tāmau te mataʻi e te miti, e ʻua raurahi te mau vaʻa tei tāhuri e tei fati. Te toruraʻa te tuhaʻa, ʻua manuia riʻi, ʻua roaʻa ia ia Hotu te Raʻi te rē mātāmua. E nehenehe tāua parau, ʻaita hōʻē fifi i tupu i roto i te hoeraʻa vaʻa. ʻAita hōʻē taʻata i pēpē, ā? ʻAita hōʻē taʻata pēpē, ʻua tupu mai te hoeraʻa. ʻUa rave rahi taʻata tei haere mai tāpaʻo tō rātou iʻoa i roto i te hoeraʻa vaʻa, ʻaita mātou e manaʻo e rave rahi taʻata i haere mai, ʻua hau 467 taʻata tei tāpaʻo tō rātou iʻoa nō te hoeraʻa vaʻa. ʻUa ʻite atoʻahia ʻua haʻapūai ʻoutou i te pae nō te ʻōpereraʻa i te pape, tāpaʻo faʻaʻititi ra e mea tāʻiri maitaʻi i te mahana. E, nō te mea, ʻua ʻite mātou te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua fifi riʻi te mau parau taʻata hoe, nō te mea, ʻaita e rave i te pape. Teie te rāveʻa ʻāpī tā mātou e tuʻu, e piti vāhi tā mātou e fāriʻi ʻia ʻōpereraʻa pape, i ʻō aʻe ʻo Papeneau, i tai, e pae tahatai, i ʻō aʻe ʻo Pointe Vénus. Nā taʻata e haere ʻāfaʻi nā tō te miti e ʻōpere atu i te pape tā rātou. I te pae paʻi nō te pārururaʻa i teie mau māʻona, ʻua haʻapaʻari atu ʻoutou i te reira tuhaʻa? ʻOia ia, nō te mea te hoeraʻa, e pae poti e ʻāpeʻe nō te pārururaʻa i te mau parau feiā hoe, e toru jet ski. Teie nei parau e haʻamāuruuru ia rātou, nō te mea auē rātou ʻaita hōʻē tupu, ʻaita fifi i tupu mai i roto i te hoeraʻa vaʻa. Tē vai ra hoʻi te faito ātea e faʻahepohia ra e rātou? E, nō te mea te mau taʻata e ʻāpeʻe tō rātou poti, e faʻahepo ia rātou, e 50 mētera te vaʻa, e haʻafifi ia rātou. Tāʻu uiraʻa hopeʻa ia tāua e Marc, e aha te faʻanahoraʻa nō teie matahiti i muri nei, tāmau ai teie fārereiraʻa? ʻUa ʻite mātou te matahiti, ʻua faʻahiahia roa mātou te hoeraʻa, e tāmau faʻahou mātou te matahiti i mua, e faʻananea faʻahou atu pēneiaʻe te vāhi ʻōpereraʻa pape, mai te peu e nehenehe, e rave mātou te faʻanahoraʻa ʻāpī. Marc, māuruuru maitaʻi paʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻia ʻoe atoʻa ra i te tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, i teie taime e reva roa tātou i te fenua Toromona nō te hiʻo mai i te mau mauihaʻa e puʻe ra i roto i te fare manaha e vai ra i te ʻoire nō ʻOniara, e mau taoʻa tahito teie nō te piti o te tamaʻi rahi, nō te ao tiare nui Pahuʻiri Philippon, e ʻo Mike Leral tei tonohia atu, ʻa hiʻo mai. Te mau mauhaʻa mai teie te huru, ʻua puʻe noa i te pae tahatai, i roto i te uru rāʻau, e i roto i te moana o te mau fenua Toromona, faʻahaʻamanaʻoraʻa i te piti o te tamaʻi nō te ao nei. I te fare manaha nei, mea iti roa te mau taoʻa e faʻaʻiteʻitehia nei. Rahi te mau faʻehau tāpōnē e Marite tei pohe i niʻa i te tahua ʻaroraʻa, mau mauihaʻa tei faʻaʻohipa faʻahouhia e tō Toromona i roto i te mau ʻārepurepuraʻa, mai te matahiti 1998, tae atu i te matahiti 2023. ʻUa ʻitehia mai teie mau pupuhi i roto i te uru rāʻau, ʻua tātaʻi e ʻua faʻaʻohipa i te mau matahiti ʻārepurepuraʻa. I roto i te ʻāua o te fare manaha, teie ia mau pupuhi i pihaʻi iho atu i te ʻōfaʻi tihi nō te hau. ʻUa faʻataupupū roa taua tamaʻi ra i te oraraʻa o tō Toromona, rātou tei ʻore i ani ʻia tupu taua mau ʻaroraʻa ra i ō rātou. The people are living. I te matahiti 1942, e oraraʻa vaʻa mataʻeinaʻa i ʻō nei, e tupu aʻe nei te tamaʻi, e ʻohipa tei faʻahuru ʻē roa i te oraraʻa o tō Toromona, i ʻō iho ā rā i Guadalcanal. Especially on Guadalcanal. ʻEiaha teie mau ʻaroraʻa ʻia moʻe, tē fā ia hōʻē taʻata. I roto i teie nei fare ʻo Kurt Marquart, e haʻaputu ai te mau pupuhi, te mau taoʻa naʻinaʻi, te mau pūtē moni, tāpeʻa rima o te mau faʻehau, tē vai atoʻa ra te mau hōhoʻa, te mau ʻapa tāpaʻohia i te iʻoa, puʻeraʻa nā te mau ʻaivānaʻa tuaʻaʻai e te mau fētiʻi. ʻŌfaʻi pupuhi taʻu i te mātāmua. Pāʻimi noa atu ra vau nā pihaʻi iho, roaʻa faʻahou mai, haʻamata atu ra e haere nā niʻa i te mouʻa, i reira, e pupuhi taʻu i te mai te mau tāpaʻo ʻāuri, ʻua puʻe noa, ʻaita atu hiraʻa terā i hinaʻaro e haʻuti, mea tātā roa, teie tā ʻoutou i ʻite ra i teie nei mahana. I rotopū i te mau taoʻa haʻaputu teie nei ia mōhina koka, ʻaita e inuhia. I te tahi aʻe pae, te mau tāupoʻo ʻāuri, te mau fāriʻi pape tei puta, i ʻō nei tē vai ra te mau pupuhi tahito roa atu i terā i faʻaʻohipahia i te tamaʻi rahi, tē vai atoʻa ra te mau tipi tāpōnē. E tipi samurai teie e faʻaʻohipahia te hōʻē faʻehau tāpōnē. I ʻō nei te mau ʻaroraʻa te haʻamataraʻa i te taui. Taime faufaʻa roa i roto i te piti o te tamaʻi rahi. Nō te mātaʻitaʻiraʻa i teie mau mauhaʻa tamaʻi mai teie nei tāupoʻo ʻāuri, tei roto hōʻē piha pāpū i te faʻaineineraʻa, ʻia nehenehe te mau rātere ʻia haere mai e mātaʻitaʻi, tae noa atu i te huiraʻatira nō te mau motu Toromona, rātou tei faʻaruru maitaʻi i teie nei tamaʻi tei ʻore i anihia e rātou. E nō te mea tē haʻaputuhia ra teie mau taoʻa tahito i teie mahana, e rave rahi mau ʻōfaʻi tūpita ʻo tei ʻore i paʻaʻina i te mau ārea matahiti 40 e 42, e hiʻoraʻa i te 9 nō mē 2021, tē tunu ra ʻo Merverlin i te pita noe, vahine tumu nō ʻOniara i te māʻa, ʻa tupu ai hōʻē ʻati, e piti taureʻareʻa tei faʻaruʻe roa mai, ʻoia atoʻa tei pēpē, tumu parau ā teie e haʻapaʻohia mai e Tiare Nui Pahuʻiri Philippon e ʻo Mike Leral. We organize a fundraising barbecue. I terā mahana, tē tunu paʻa ra mātou i te māʻa, nō te tauturu i te feiā nō te pāroita, nō te ʻimi i te faufaʻa, nō tā rātou mau faʻaʻanaʻanataeraʻa. Tē taipu ra vau i te pota ʻohu, i reira te paʻaʻinaraʻa. That they were holding when the explosion happened. Peʻe aʻe nei au i raro. Falling down, my ʻUa pēpē maitaʻi tōʻu rima ʻaui. And as I raised my hands like this, Tārere noa te ʻiri e tae atu i te ivi ʻaoʻao. Was like hanging up to my ribs. Two others died. ʻUa pohe nā taureʻa e piti i pihaʻi iho iāʻu. I muri mai, pēpē maitaʻi te turi ʻāvae hōʻē vahine. Mai reira mai, taui roa tōʻu oraraʻa. Haere roa e taupupū te feruriraʻa. ʻUa faʻaruʻe atoʻa vau i tāʻu ʻohipa nō tōʻu mau pēpē. I mūtaʻa ra, mea au nāʻu e haere nā roto i te nātura e te mau taureʻa. E i teie mahana, e ʻite e nehenehe faʻahou, e māuiui rahi tō muri mai. Tē parau nei au i te mau fenua tei haere mai i ʻō nei e ʻaro, mai te fenua Tāpōnē, e te fenua Marite, tei vaiiho mai i tā rātou mau hāʻiriʻiri, e amo i tā rātou hopoiʻa. I mua i te mau taʻata noa, mai iāʻu nei, ʻo tā rātou i pēpē. countries. Tāʻu e hinaʻaro nei, ʻia haere mai te mau fenua i faʻatupu i terā mau fifi e tāmā, e tauturu i te hau fenua, ʻia ʻore faʻahou terā mau mauhaʻa tamaʻi i te Fenua Toromona. Mai te tau hou ʻa tupu ai te piti o te tamaʻi nō te ao nei. What we used to have before the World War II. Terā, e nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te tāvana nō Hō, e te faʻatere nō teie hoeraʻa vaʻa Hawaiki Nui Solo, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.